Hello everyone, good evening. You are welcome to my YouTube channel. In today's video, I'm going to talk about the second part of that two sister. The second part of that two sister wey judge against his sister, say na his sister na him kill him mate or him mate son. Why I come talk about the second part? So as dem don beat that woman for the first part, because I no drop am for the same channel. As dem beat that woman, that woman come vex, pack him load, come comot for the husband house, say he no dey marry again. He come pack the daughter, he come pack am comot. He come leave house for him mate. Mate come dey like that. You know na we wey be traditional people, we wey be Benin, we be Edo, you know wetin dey sup for inside. The woman come dey judge dey go, come dey judge, dey talk dey go, dey tell everybody dey go wetin happen to am for your husband house. Who see am go dey ask am say, "Ah, wetin happen when you comot for your husband house?" You go still judge for them. Ọwọ́ náà máa ti ẹbọ, ọwọ́ ti uki. Alado adu ebe yọ ni o. Ebe na ni tana, you know, you never see, you never see two for ground o. Never see reach small time. Him mate, another pikin come still die again. Na him the family come still come again. That one, she no dey the house again. The family come come, your husband come still call him family. She come call her house, the family come. Na him dem come come out. When dem come out now, na dem come see say this woman wey him son die for, wey he die for where he go do war, na she dey go meet another man. As come, the way dem take talk am, say she go go dey meet another man. Dem come ask her say, "This thing wey dem talk come so na true?" She say no, say the thing no be truth. Then her husband come tell her say, "The senior one, the senior one, the one wey dey grow for inside, wey don grow, na him dey die so. My wife, if you know say you do this thing, make you tell me, shame no dey. E no get person wey never happen e to. If e never happen to you, one day e fit still happen, my wife. Make you tell me truth. You no want make you dey lose the children." Him wife say nothing dey happen. That one come still pass. This thing wey I dey talk say never tey wey e happen. Another one come dey sick again. Wey dey sick, na see this one na girl, the senior girl for inside come dey sick. Then dem come still waka come out. Dem come tell the woman say make e talk wetin e do. The woman say e no do anything. Then your husband say, "Ah, you go comot for my house. Dey your mate, dem say na your mate dey kill your children. You go comot." Na him the woman come talk say e no do anything. E no know why the thing dey happen to am. And the senior ones for inside, na dem dey go so. You know as pikin matter be, e no easy for person come carry pikin for belle for 9 months. E come be say come throw the pikin come out finish. E don reach wey go take dey give am food dey eat, dey give am water. Come be say na now the children dey go. E no good. Na him dem come talk say the woman talk, the woman say no do anything. That one come dey sick for ground. Na him one day come reach, the woman na village market dey go. Na him one day come reach, one of him friend come ask of about the woman for house. When he come ask about the woman, the woman no dey house. Na him come call the woman husband say, "No vex o. You know anything wey be say, you know so so man like this wey dey drive this so so motor?" The husband say no, he no know. He no know the person. Then he say, "But you come dey drop your wife for house?" He say yes. Then he come tell the woman, come open mouth tell your husband say, "No vex o, wetin he wan tell you so, abeg, make you no tell your wife say na me come tell you this matter." Say him wife dey comot, if he comot go village market, go go sleep the man house. If all of them dey sleep the man parlour as dem dey go village market. If night reach, the woman go sleep with the man. And the mate don already pack comot for house say na the mate na dey kill him children. And that one sister don come talk say na she dey kill him mate children, because she don see say him and sister no dey play. Igbe. So the woman no still agree. Wetin make me dey talk this matter? Some women dey, eh? Me sef na still woman wey im mind strong kpaparakpa. No be dem come carry am, dem be husband come buy many things. He come talk say, "See, say you no do am, just make we buy everything, make we take do the thing." Make he do, he use am take rub body. Na dem come go where dem wan do am. When dem reach there, na he come person wife, he come carry am reach there. When dem reach there na, Na the family of the man come tell the woman say make e sit down for ground. E no get shame for her. Say your children just dey die, you no get shame. Na e come tell the woman make e sit down for ground. Na dem come dey ask the woman question. Na the woman come talk say, you see where life dey, some people go just see you, person go carry gun face you, wan kill you. You go just judge say na true, na so the person do am. Dem go just kill that person. Na so dem take dey kill innocent people dey go. Na dem dey tell the woman, force am sit down for ground, make e sit down for ground, make the woman sit down for ground. Na the woman, dem go ask the woman say, this thing wey you come do so, if you agree, dem go do am for you. If you no agree, dem no go do am. Abi you wan make this one sit down, make e come be three? Na the woman come talk say, if he go sleep with another man finish, he go buy egg, he go take touch e body. Owi ye ka gbi ye. Ye wu wu ne o gi ya te wu. Eke wo da fi ye. Ona emi ni ya ze u de agbon. Emi ni ku wu. Na ya we ri o. Oni na le do gbera o ge da ni ma ni ku ri o wa. Oni we iya mu ye. Aze o bi je. O mu aze e woman na. E woman na. O te mu aze o. Wi yan gbi yan mo ye na ti e da do ge na we na o te family o ge re. Everybody, e make say na him kill the pikin. Na dey say make everybody go call him family come. But now, na she use her hand take cause the problem wey dey worry am. Na be the thing. So make we no dey carry our problem, the thing wey we do, make we know say na we commit the sin. We go use am take dey rub the person wey be say e dey follow us dey go. Na be say Osanobua wey na be oma jaja sin ja sin oma. Make person no use lie. Lie no good wey dey take dey rub person. As person go fit wear white cloth now, e go come carry that potopoto water. You know potopoto water na water, that rain water wey dey dey road, that red sand water. E go come use am take pour you for your white cloth wey you wear. Na so lie be for body. So wetin make me come talk the part two of this matter? Na so dem come take end am. Another one for inside there. This I tell una, make wish me congratulations, make I born. I tell una make dey subscribe for me. I thank everybody wey call me, sharp voice me, tell me say congrats. I thank everybody. Another one still dey o, wey be say I come use God take beg every woman wey know say e don dey born. Pikin no hard to dey born o, my sister. To carry pikin for 9 good months come born am, e no easy, my sister. You no go fit sleep as you dey sleep before, you go sleep go up, sleep, carry belle face face ground. E no dey again. Na so so side you go dey sleep till that 9 months come complete. And the day wey you dey born that pikin, na that day na you go come know say pepper dey, my sister. And when you don born the pikin, 10 minutes, 5 minutes, the pepper don go. E no good make we dey fight ourselves. We wey dey this abroad, we go dey fight ourselves, we go dey do crowdness. Abeg, I use God take beg everybody. Come say I use this chance take beg everybody say make your own business, dey do your own. E no mean say you dey do your own dey go, you no know wetin you dey do. You know wetin you dey do. You no understand. We wey be say we be Africa, na we dey use our hand dey kolobi problem dey come for ourselves. Make the problem don start, we go dey pick race dey go. E no good. Do your own, I do my own, because I no fit see my mate dey climb ladder dey go, make I go push down my mate fall. E can't happen. E no fit happen, my sister. I no fit do am. So that mind wey you get, make you take dey do bad thing, make you stop am for today. E no good. Jealousy, hateness, e too much for we wey be Africa. We no want make person better pass us. If you no want make person better pass you, you go go back come life again. Na so dem talk am for parable. So owe uma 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 ya uma ya odego ma we na one year ya odege wo fi say ja o eja tie. So everybody have to take adjust to your system. No be you see your mate cut kpomo like this social media wey we dey do so, this food aspect wey we dey cook. You see your mate cut kpomo like this, put for video, take cook. You say if you no cut kpomo take cook, say na problem. And you no fit afford that kpomo, you no fit go buy am. Adjust to your system, do your own, wear your shoe according to your size, so that make you no fall for gutter. Because when you don fall for that gutter, that hole, you go dey draw yourself come out, e dey hard. You no be, e be like say person dey fetch water for well, you go dey draw am, you go dey draw am till that cup come out for inside well. Na you go see the water wey you dey fetch. E no good. We wey be Nigerians, make we adjust to our system. Make we adjust our system. No be tomorrow. Another one dey wey I wan still talk. You, for instance now, me dey receive 500 euro for a month, for instance o, and my mate dey receive 800. My mate wey dey receive 800, im money no dey reach 2 weeks, e don finish. Me wey dey receive 500, I go manage come reach month end, I go still keep for inside the money. You no know, some things dey come wey go just hook person like this, gbam. For this Europe, you no go see person wey you go go run meet say, "Abeg, borrow me money." Dem dey borrow person money for Europe? E no dey. Na only Nigeria na that thing dey exist. Or person wey get godly mind, person wey love you, you see say something happen to you, you go come tell say, "Ah, my sister, take this thing," he still give you. Na so life be. When you no dey see your mate go buy cloth for AliExpress with human hair wey dem dey call 300 or 500 o, come put am for hair. Ah, yeah, you buy am 500, you just dey run dey go, go buy. My sister, life no dey there o. Dey try to, if you dey earn money, any money wey you dey earn, children dey, dey try to keep am. Or buy kpangolo, that ekoko na, buy am, dey chook money for inside. Say make God no let something happen, say something come happen for Africa wey dem dey knock for person domot like this, you go know say you get where you wan hold instantly. Na im be say owe egoridara eraza wana mie ero vijene. E no dey with collection person wey dey collect money. E no dey for bank. Something come knock for your domot. Na where you wan see am? E no dey. Make everybody, abeg, my sister, make we adjust to our system. Abeg, na beg na I come beg. Yeah, I thank everybody wey wish me congratulation, wey dey subscribe for my YouTube channel. I thank everybody. Na God go bless una. The wetin I just get for mind, wetin dey eat me for body, na I sit come explain give una. Those of una wey still get husband mama, una dey respect am. E no mean say e get wetin e tell you, you come keep the thing for mind, come dey go let am dey worry you. As me dey here so, I no get anything wey dey worry me. Because if you put anything for your mind wey dey worry you, hypertension don come. Na God go bless una. Thank you. Ciao.